Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Hindi nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Costa Azura Parfum for Men and Women. Iyan siya ni Tom Ford. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede para sa tanan. Kag tanan nga pahamot amo na kung tulokon. Kag parfum ni siya, botang balon, isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, makahoy nga citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have Italian lemon. Naamo na dayon ang citrus nga masimutan mo pagka-spray mo pa lang, no? May pagka-aslom na siya. Kag for the mid, we have cypress kag oak. No, ang cypress masimutan mo siya dayon, amo na siya ang malanga kahoy nga may pagkaduta. Kag ang oak amo man na siya no may pagkaduta man kung simutan. Kag for the base, we have amber kag labdanum. Ang amber pampainit. Kag ang labdanum gahatag siya pagkadulom nga hamot. Jutay lang. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamo nga mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!